Bonsoir, fidèles téléspectateurs de Savane Média. Merci de nous retrouver pour le Flash Info du soir. Le président du Faso, le capitaine Ibrahim Traoré, a proclamé officiellement hier, 1er avril 2025, la révolution progressiste populaire au Burkina Faso. Cette proclamation, faite lors de la cérémonie de montée des couleurs nationales à la présidence, vise la reconquête totale, le maintien de l'intégrité territoriale, la souveraineté et le développement de la nation burkinabé. Le capitaine Ibrahim Traoré a exhorté chaque Burkinabé à l'unité et à l'engagement de tous. L'avènement de la révolution progressiste populaire a été proclamé à l'image de la révolution démocratique et populaire de 1983 du capitaine Thomas Sankara. Parlons à présent de la libération des emprises des rails et des poteaux électriques de l'arrondissement 3 de Ouagadougou. Le président de la délégation spéciale de l'arrondissement 3 de Ouagadougou et les responsables de la Sonabel et de la Sopaferb étaient ce matin en visite dans les quartiers Nonsin et Rimketa pour constater l'effectivité de la libération des emprises des rails et des poteaux à haute tension. Après plusieurs mois de sensibilisation, les riverains avaient jusqu'au 30 mars 2025 pour quitter ces espaces. Une mesure qui a été majoritairement respectée, se réjouit le PDS, qui a rassuré que la mairie accompagne les personnes concernées dans leur relogement. Cette fois-ci, on parle de la promotion de l'agriculture à l'école. Le commandant du Centre national de formation des VDP de Badnongo, Ousseni Zida, a offert aujourd'hui un jardin scolaire aux élèves de l'école Badnongo 1. C'est un espace d'1 hectare équipé d'un forage scolaire qui a été aménagé pour servir d'espace agricole au profit des élèves. Un jardin qui symbolise la résilience et l'espoir pour toute la communauté éducative, selon le ministre en charge de l'éducation de base qui a réceptionné le don. Et on termine ce flash en Guinée, où le Bureau des droits de l'homme de l'Organisation des Nations Unies, ONU, désapprouve la grâce présidentielle accordée à Moussa Dadis Camara par le président Mahamadi Doumbouya. L'ex-président, condamné à 20 ans de prison pour crimes contre l'humanité dans le cadre du massacre du 28 septembre 2009, a bénéficié de la grâce du président Mahamadi Doumbouya le 28 mars dernier. Une décision qui doit être annulée, selon le porte-parole du Bureau des droits de l'homme de l'ONU. Pour lui, cette décision de gracier Dadis Camara brime les droits des victimes, sape les procédures judiciaires nationales et contrevient aux principes internationaux des droits de l'homme. Et c'est tout pour ce flash d'information. Merci de l'avoir suivi. Restez toujours connectés, car dans un instant, la version en mooré pour vous. Vous pouvez réécouter les flash infos de Savane TV à tout moment sur votre téléphone si vous avez un numéro Orange. Composez le 3, 2, 1 sur votre téléphone, lancez l'appel et suivez les instructions. Le 3, 2, 1, c'est un service d'information à la demande qui met à votre disposition des informations utiles sur l'agriculture, la météo, la santé, la microfinance, le foncier, le développement et bien d'autres contenus d'intérêt général auxquels vous pouvez accéder par appel téléphonique uniquement à partir d'un numéro Orange. 3, 2, 1. Un service de Viamo Burkina. Savane TV getbar pʋʋsame kɩba koeesa wakat la woto tɩ lem n paam taaba Savane antenne dãmbã zuto. Pipi na wilga yãmb tɩ tẽngã taoor soaba capitaine Ibrahim Traoré yaa zaabẽ daar avril kiu pipi raare la b vẽneg Burkina Faso nin-bʋɩda tɩ ad bãmb sẽn bɩ soab pʋgẽ wã yaa révolution progressiste populaire. Ra tɩ yaa révolution la yõ pa révolution ning sẽn yaa naabã wẽnd tẽngã taoora, yõ yaa révolution ninga sẽn yaa nin-bʋɩda n so tẽngã n wẽnd ne tɩ na kẽng taoor t'a tõog n me wã. Dɩl yaa zaamẽ daarã n yɩ pipi capitaine Ibrahim Traoré sẽn yiis koe-kãnga n boond Burkina bɛɛmba tɩ n sɩng ne woto. Yaa tɩ ned fãa bãnge tɩ tẽngã na me n kẽng taoorã yaa ned fãa zu-loɛɛga yembr yembre la d segd n naag taaba tõng tõngo n med ba yira. B kell n kẽnga taoor n wilgi tɩ bãmb kota sã yaa ne nin-buiidã yãag la b sõngre na yɩl n tõog rɩ tãnsoab wẽnsa tɩ b yɩ sãa ne Burkina Faso. Burkina Faso soog m menga a yaa bũmb nin-buiidã sẽn segde n lʋɩɩs b toogo tɩ bala pa tẽng naab yen ye naamã noomã yaa nin-buiidã sẽn na n be b poorẽ nin-buiidã me na tõog kẽng taoor yaa b sẽn na n tar naab tɩ yaa tɩrga. Capitaine Ibrahim Traoré b lagm n zẽgsa koeesã buud toor-toore n kos Burkina Faso nin-buiidã tɩ b tõog n lagm taaba n gom-gom yende tẽngã na kẽng taoore. D wilgd yam me tɩ révolution kãngã yaa capitaine Thomas Sankara wakatẽ 1983 yʋʋmda la b ra tɩʋsa Wẽnde naabã b ka baase yaa yẽ zug la capitaine Ibrahim Traoré yɩk n zaoond woto wã n maga tẽngã na kẽnga taoore kot nin-buiidã sõngre. Wakat kãng tɩ d na n wilga yãmb tɩ yaa tẽra bãnga sẽn be sã n yaa ne rĩm kɛta wilgame tɩ neb ninsã b sẽn da wilg tɩ b yik la bas zĩiga beene wã sã n yaa ne arrondissement 3 wã pʋgẽ wã n wa n tɩ yɩɩra lɛɛbrɩbã sẽn da korb bãnga woto ne zĩig wã wakat sẽn loog yaa tẽenge tɩ b ra reng n rigb lame tɩ b yigsi yaa rẽ so tɩ mairie wã taoor dãmbã b yi wotone n leb n paas Sonabɛl la Sopafer be wa n na n ges bãmb sẽn yetɩ nin-buiidã yigsa b sɩd sak n deegame la b sẽn ta zĩigã pʋgẽ wã PDS ra tɩ mairie wã taoor soaba wilgame tɩ bãmb sũur yaa noogo tɩ bala nin-buiidã yaa wʋnba yaa mars kiuurã sẽn pistã la b ra kõb tɩ b yiki la nin-buiidã sɩd sakame b yigsame bãmb me na n maana pãng sẽn tõe n na yɩl n tõog n yãaba tɩ ned fãa paam leb n paam zĩ-sõng pʋgẽ n kẽ a koosmã pʋgẽ. Dɩl yaa pẽk buud toor-toor la b rɩk n taasã ne arrondissement 3 nin-buiidu tɩ b kell n pẽgdba la b fɩnda. D na n goma lekod la kooba na tõog kẽng taoor yelle. Dɩl yaa yẽ kɩte tɩ sã n yaa ne VDP rãmba zãmsgã zĩigã sẽn be baad noogã b taoor soaba commandant Useni Zida bãmb yãk yam n na n paam yãgre sẽn na n ta wa hectare yembre tɩ kõ sã ne lekod ninga b sẽn boond tɩ baad noogo ẽ wã b sɩd tɩ kõ wotone wã yaa hectare yembre sẽn tar sã n yaa ne forage rãmba ra dɩd koomã zĩiga leb n maneg fãa kɛpɩ n maneg tɩ yɩlgem ne sakr koobo tɩ b rɩk n na n kõ sã ne karen-biisã tɩ bõmb me sẽn tõe n maan n yãag karengã la wotone yã sã n yaa ne lekol la lekol karen-bi-bõonegã minsr sẽn zĩnd zĩigã pʋgẽ n deeg kũunã b kell n pẽgame la wilg tɩ bõe ning sẽn maana yaa bũmb sẽn wilgd bala tɩ pa zabr n yeela soda teega yaa neb sẽn sɩta nidg pãng n lagm n get wakat buud fãa la b get zĩig ning fãa sẽn na yɩlẽ tɩ fãa kɛb kool n gili karengã me kẽng taoore tɩ zabra kolgd weoog karen-biisã naaga taaba n kell pẽge la pʋʋsã ne kõta barka. Guinée mo sãn na n saab zabrã kɩba koeesa tɩ na wilgame tɩ beene wã yaa yella tʋʋm be beene tɩ yaa rasmã sẽn looga la Guinée tẽngã taoor soaba Mamadi Doumbouya wilg t'a Moussa Dadis Camara sẽn yaa Guinée na-kʋrda b sẽn na yõk n pag yʋʋm pisi bãs rooga bãmba tẽngã taoor soaba Mamadi Doumbouya bãmb kõb la sugri bãmb kota sã ne Guinée nin-buiidã fãa me tɩ b kõb sugri tɩ b basba. Dell yaa b sẽn boond tɩ grâce présidentielle la n kõot sore tɩ b tõoge n pak sã ne Dadis Camara. Dell yaa pak kãngã loogr poore la ONU wã wil ning sẽn geta sã ne ninsaala droit rãmba yelle sẽn wa tɩ yɩɩda ninsaal yel wa yel wilg bala tɩ bõn pa sake pa segde tɩ Guinée tẽngã taoor soaba Mamadi Doumbouya b sak n kõ sã ne Moussa Dadis Camara sugr naana naana wotone ye tɩ bala neda yaa ned sẽn maan sã yaa ne nin-kʋʋ tʋʋmde septembre kiuurã sẽn pisi la ni 2009 yʋʋmde la tɩ yʋʋm pii ne zak la wotone masã. Dɩl ONU wã wilgame bala tɩ Guinée tẽngã taoor soab sẽn dat n kõ sã n yaa ne na-kʋrã sugra a yaa bũmb sẽn pa zemse bõn pa sake bõn pa sak tɩ bala yel ninga Dadis Camara sẽn maana wakat sẽn loogra tɩ 2009 yʋʋmda a yaa bũmbu n dũni wã b sẽn boond tɩ principe international rãmbã a pa segde a leb n yaa bũmb me sẽn pa segd n kõ sugre la bũmb sẽn be bala Guinée naabã bãmb kõ sã n ne ma-biigã sugri yaa ONU wã wilgba tɩ b pa sak tɩ koeesã ket n kẽng taoore sẽn wa yaa to-to d na leb n modgame tɩ ta yã. Savane TV get bat pusi la bar kusgo ki ba kuisa sẽn da be nugẽ la woto tɩ tɩ n dɩk n taasẽ.